Autominutid on suvisel ringreisil, et tutvustada teile soodsaid ja väga toredaid seni avastamata puhkepaiku Eestimaal. Eelmises episoodis külastasime Ida-Virumaad ja mulle kui ka saate külalisele jättis väga sügava mulje. Täna suundume aga Põltsamaale, kus hiljuti avati üks uus veikpark. Ma võtsin kodust kaasa kõik lapsed, kes sellel reisil osaleda soovisid ja üheskoos me seda imelist paika avastama suundumegi. Jääge meiega, autominutid alustavad. Autominutid toob teieni Alexela. Põltsama on üks imeline paik, millest kindlasti paljud Tallinn-Tartu maante liiklijad on mööda sõitnud. Aga see on viga. Järgmisel korral varuga aega ja pöörake kindlasti Põltsamaale sisse, sest siin tegemist on oi kui palju. Jalutage lossipargis, ületage kõik selle linna 19 silda või mis veelgi imelisem, nautige vaadet kuulsal Roosisaarel. Lühikese autosõidu kaugusel on Türi ringhäälingu muusium, Imavere piimamuusium ja kõikidel loomasõprade rõõmuks Vile Alpaaga farm, kus asuvad sellised nunnud karvased olevused, mis ei jäta mitte kedagi külmaks. Küll aga tasub sinna eelnevalt ette helistada, et pererahvas teaks, et olete tulemas. No tulge, tulge. Tulge, aga tulge. Tulge teie ka. Siia uhiuude Põltsama veeparki. Veeparki, ma ütleks, et suurimad atraktsioonid on Kummilinn ja Eesti kõige suurem kaabel veepark, mis tähendab seda, et seal on võimalik veiklauaga sõita. Mul on kaasas, see koer ei ole meiega, mul on kaasas Noora, Brit ja Johannes ja ma ei tea, millega teie siin tegelema hakkate. Mina tahan minna seiklusparki ja Kummilinna. Mina tahaksin minna ainult Kummilinna. Mina tahan koeraga mängida. Ja mina igatahes kavatsen minna sinna veikparki ja võtta üks pakett Zero to Hero, mis tähendab seda, et ühe päeva jooksul peaks minusugusest null oskustega veigimehest saama tõeline kangelane. Ma arvan, see on parim meelelahutus vees sel suvel, järgmisel suvel, ülejärgmisel suvel. Aga selleks, et sellest kõigest aimu saada, tuleb tulla siia samma. Pärast veikparkis energia kulutamist ei pea keha kinnitamiseks Põltsama linna sõitma, vaid head toidud saab kätte veekeskuse peamajast. Veekohvikus on salateid, burgereid, suppe ja magusad, nii et kõht kiirelt täis ja uuesti tegudele. No näete, nii lihtne see ongi. Üks päev harjutamist ja õhtuks oletegi meistrid valmis. Meiega võtame siin veikpargis otsad kokku ja läheme hoopis õhtust sööma, sest meil on vaja ju asemed ära teha ja oma toaga lähemalt tutvuda. Kuigi meie kõrval on kohvik avatud, otsustasime meie täna õhtusöögi ise valmistada. Tellisime Baiaristi Alexelasse omale valmis burgerikomplektid, joogid, jäätised, kõik selleks, et õhtul kõht mõnusalt täis süüa. Nüüd pole muud kui natukene grillida, burgerid kokku lappida ja ongi aeg õhtusöögiks. Tänaseks ööbimissoovituseks on mul teile motorhome.eest renditud matkabuss ja mitte niisama matkabuss, vaid luksklassi matkabuss. Sellesse matkabussi mahub ööbima ja sõitma 5 inimest. Aga see on kõigest tühi asi selle kõrval, mille kõigega siin matkabussis tegeleda saab. Siin on televiisor, siin on köök, siin on tuširum, WC. Kõik mugavused, mida ühel mõnusal perereisil tarvis läheb. Selles autos on linad, rätikud, rääkimata kohvimasinast kõik olemas. Isegi matkagrill koos aiamööbliga.
Nüüd on aga aeg meie tänane reis arvudes kokku võtta ja vaadata, kui kalliks see üks päev meile läks. Järgmises episoodis oleme ka uues kohas. Seniksega anname Eestile jõudu ja reisime sel suvel Eestimaal. Sellised olid autominutid. Kohtume juba järgmisel nädalal. Autominutid toob teieni Alexela.